Abraham nih Pathian nawl a ngaih caah a fapa te nih a nawl a ngaih ve. Nu le pa caah a sunglawi tukmi thluachuahnak cu fanu fapa nu le pa bia a ngaimi hna an si. Zei bantuk graduate an si zongah, zei bantuk a sangmi an si zongah Pathian thluachuahnak cu nu le pa bia a ngai i nawl a zulmi hna hi Pathian thluachuahnak lian tuk an si. Cucu zeitindah na hmuh khawh lai? Pathian hi ṭha tein na nawl zul law na fale nih na nawl an in zulh ve lai. Pathian hi ṭha tein upat law na fale nih an in upat ve lai. Abraham nih Pathian a ṭih i a fapa te zong nih a pa a ṭihzah ve. Ṭihzah hlah seh zeitindah patar kum za le kum 20 le kum nga nih cun a ṭhawng tukmi tlangval note cu hri na ṭem khawh lai. Ka fapa, ka Pathian nih nangmah hi ṭem law raithawinak ah that a ka ti a van chimh bak ah khan cun a dihlak te hen a thir in a thir lai ah a fapa nih Jephthah fanu bantuk khan ka pa na biakamnak cu tuah ko. Jephthah fanu nih ti hika hin Isaac zong nih a pa sinah ka pa Pathian nih an hal ahcun hong ka pe ko. Ṭha tein ai chit. A cawl lo. Tuhmul mettu hmai ah tufano dai te ai chit bantuk khan Isaac capa nih a ṭawn, a ṭawn, a ṭawn le raithawinak ṭheng cungah a chiah. A vainam ai lak le zei a cang lai ti a thei lo, thah taktak ding in ai tim ko. I let awk a tlak nain ai let hlei lo. Zeicah cun ni thum le zan thum ai ruat cang le ka pek ko lai, sungphet chet a tuah cang. Cu bantuk sungphet chet a fekmi cu Pathian nih an halmi le a ka halmi si. Anu nak.